Hemos hablado de crepitantes y subcrepitantes, ¿no? Sí, doctor. Sí, doctor. Muy bien. Entonces, solamente para terminar con los frotes pleurales aparecen cuando hay pleura inflamada, en primer lugar. O sea que los trasudados no dan frote pleural, los exudados sí. Pero tiene que haber cierta, digamos, tienen que estar más o menos cerca para que las pleuras choquen entre sí. Cuando yo tengo, entonces al inicio en los procesos inflamatorios va a haber frote pleural, pero conforme crezca este exudado, entonces ya se van a separar tanto las pleuras que ya va a desaparecer el frote. Entonces el frote se encuentra en derrames pleurales asociados a proceso inflamatorio y digamos en cantidad mediana, ¿no? Típicamente lo vamos a encontrar en pacientes con tuberculosis pleural o eventualmente con pulmón urémico o pacientes con derrame metaneumónico, ¿no? Pero tiene que ser derrames inflamatorios, ¿no? Muy bien. Ahora, los soplos, ¿no? Esto, al momento de ocultar, entonces acuérdense que estamos todavía no le hemos dicho al paciente que diga nada, simplemente le hemos dicho que respire. Entonces, al momento que respire, evaluamos el murmullo vesicular, ¿ya? Dos, evaluamos la presencia de estertores. Hay roncantes, sibilantes, subcrepitantes, crepitantes. Y ahora, o sea, estoy auscultando y entonces yo tengo que ir advirtiendo qué es lo que voy encontrando. Y finalmente tengo que evaluar si encuentro algún tipo de soplo, ¿no? Entonces, ¿cuáles son los soplos? A veces los soplos son complejos de discernir, ¿no? Entonces no nos desesperemos, no nos frustremos si no podemos distinguir específicamente un tipo de soplo, que además no siempre van a aparecer, ¿no? Tal vez el soplo más común y el que sí probablemente van a escuchar en algún momento es el soplo tubario, ¿no? El soplo tubario es un soplo que semeja, bueno, como su nombre lo indica, el soplar sobre un tubo, ¿no? El soplo tubario se ve típicamente en cuadros de condensación, en neumonías, que tienen comunicación con la vía bronquial patente. Y básicamente es una exageración de lo que es el ruido traqueobronquial. O sea, ¿cómo ustedes van a escuchar soplo tubario? Van a poner su estetoscopio en las partes posteriores o laterales o donde esté la condensación y van a encontrar, en vez de murmullo vesicular, el murmullo vesicular va a ser reemplazado por un sonido que es igualito al sonido traqueobronquial. Porque o el ruido traqueal, muy parecido al traqueal o al traqueobronquial, porque esencialmente es ese ruido que llega a transmitirse de manera muy nítida hacia la periferia, ¿no? Entonces, ese es un soplo, ¿no? Que algunos le llaman el soplo en A, ¿no? Porque ustedes lo que van a escuchar es un sonido en inspiración y en expiración, que es muy parecido a lo que escuchan en la tráquea normalmente. El soplo pleural, ¿no? Aparece pues en circunstancias en donde hay un derrame pleural y en la parte superior del derrame pleural se genera cierta compresión pulmonar y esa compresión da lugar a un soplo expiratorio suave, ¿no? Que simula una E, es el famoso soplo en E, que es un soplo de tipo expiratorio. Un soplo que vemos con cada vez menor frecuencia es el soplo cavitario, algunos también le denominan soplo cavernoso, pero este soplo cavitario básicamente ocurre cuando hay cavidades grandes. Tienen que ser cavidades muy grandes y además tienen que estar bien periféricas para que puedan escucharse. Y este soplo, bueno, digamos, es un soplo grave que suena como una O, ¿no? Entonces, suena al momento generalmente de la inspiración, ¿no? Y una variante de este soplo cavitario es el denominado soplo anfórico, ¿no? Que básicamente ocurre en casos de neumotórax, ¿no? El pulmón se colapsa y básicamente lo que tienen es una superficie o un volumen de la jaula torácica en donde no hay nada. Entonces es como si fuera una alcancía, como si fuera un ánfora. Y es un soplo que es muy similar al que ocurre si sopláramos sobre el pico de una botella vacía, ¿no? Como si sopláramos sobre una zampoña. Entonces, este es el soplo anfórico que se encuentra típicamente en casos de neumotórax, ¿no? Muy bien. Entonces,
Todo esto lo hemos visto al momento de hacer la ocultación. Al momento de hacer la ocultación, simplemente el paciente respira y he identificado el ruido traqueal, el ruido traqueobronquial, el murmullo vesicular. Identifico si hay ruidos adventicios, ¿no? Si hay estridor, ¿no? Estertor traqueal, roncos, sibilantes, crepitantes o frotes. Y finalmente identifico si hay soplos, ¿no? Cuando la auscultación es normal, nosotros, ustedes verán en las historias, se coloca, ¿no? Murmullo vesicular, pasa bien ambos campos pulmonares, no ausculto estertores, no ausculto soplos. Y ahora sí, me voy a evaluar las anormalidades en la transmisión de la voz. Entonces, cuando invito al paciente a decir 33, a ver, ¿qué pasa? Puede ser que las escuche normales, pues, transmisión de la voz normal, o puede ser que las encuentre disminuidas, o sea, puede ser que no escuche. Entonces, ¿por qué razón podría escuchar una disminución o eventualmente abolición de la transmisión de la voz? Bueno, evidentemente si una persona tiene un gran panículo adiposo, va a ser un poco complicado escucharlo, ¿no? Pero también si hay aire en el espacio pleural, o si hay líquido en el espacio pleural, o una tumoración que genere un engrosamiento importante de la pleura, o que tenga enfisema, es decir, un atrapamiento de aire, o que tenga una telectasia. Es decir, prácticamente la totalidad de enfermedades pulmonares parenquimales, ustedes van a encontrar que casi todos los síndromes generan disminución de la transmisión de la voz, ¿no? Entonces, la disminución es importante, digamos, recalcarlo porque nos indica que hay alguna patología, pero no es muy informativa. Lo que sí es muy informativo es el aumento de la transmisión de la voz. O sea, cuando nosotros encontramos una voz que en vez de transmitirse normal la escuchamos muy incrementada, ¿no? Y entonces acá vamos a encontrar varios fenómenos, ¿no? Cuando el paciente, digamos, ustedes ponen el estetoscopio e invitan al paciente a que diga 33, ¿no? Y escuchan con gran notoriedad el sonido, eso se llama broncofonía, ¿no? Ahora, si no solamente escuchan el sonido de manera muy intensa, sino además pueden ustedes distinguir muy claramente lo que habla el paciente, eso se llama pectoriloquia, ¿no? Todo esto es cuando le invitamos al paciente a decir 33. A veces nos queda en la duda, ¿no? Y entonces le decimos al paciente diga 33 con la voz susurrada. Normalmente, si ustedes aplican el estetoscopio en cualquier persona, cuando el paciente dice 33 con la voz susurrada, prácticamente no van a escuchar nada. Pero en pacientes que tienen consolidación, ¿no? Van a encontrar ustedes, van a escuchar como si el paciente nos estuviera hablando. Por eso se llama pectoriloquia áfona, ¿no? Pectoriloquia quiere decir pecho que habla. Áfona es cuando está hablando con voz como afónicas, casi sin voz, ¿no? Entonces vamos a escuchar y vamos a escuchar como si el paciente estuviera hablando, ¿no? Y finalmente, la egofonía es un fenómeno que ocurre cuando nosotros invitamos al paciente que diga la letra I. Entonces, lo que vamos a escuchar, bueno, si normalmente lo que escuchamos, el paciente dice I y escuchamos I, pero cuando hay una interfase líquido con aire, esa interfase en el límite superior del líquido con el aire, se va a producir una distorsión del sonido que va a hacer que esta I suene como una E, a manera del balido de una cabra, ¿no? Por eso es que algunos autores también le llaman pectoriloquia caprina. Y se observa en derrames pleurales, pero estos derrames pleurales tienen que tener una interfase con el aire. Cuando el derrame es completo de todo el pulmón, ya no van a encontrarlo, ¿no? Entonces se encuentra en el límite superior de los derrames pleurales. Muy bien. Entonces, en resumen, nosotros cuando ocultemos, lo que tenemos que reportar es murmullo vesicular, pasa bien en ambos campos pulmonares o no pasa o está abolido. Se ocultan roncantes o sibilantes o subcrepitantes o crepitantes o soplos. Y en cuanto a la transmisión de la voz, podemos encontrar disminución de la vibración vocal o presencia de aumento manifestado como broncofonía, pectoriloquia áfona o egofonía. Muy bien.
Entonces, ya un poquito para ir cerrando, ¿no? Entonces, lo que nosotros podemos encontrar, ¿no? Es eh, lo normal, ¿no? Vamos a encontrar en pacientes o en personas, ¿no? Sanas, el murmullo vesicular presente en la mayor parte del tórax, pero en la región interescapular y paraesternal alta podemos encontrar sonido traqueobronquial, ¿no? En presencia de consolidación, esto lo van a ver en la clase que viene inmediatamente, van a encontrar ausencia del murmullo vesicular, presencia, reemplazo del murmullo vesicular por soplo tubario y van a encontrar crepitantes en el área comprometida, además de encontrar broncofonía, pectoriloquia o pectoriloquia áfona. En el derrame pleural van a encontrar disminución del murmullo vesicular, pueden encontrar un soplo pleural, ¿no? En el borde superior cuando es un derrame más o menos grande y pudiera encontrarse frote pleural en casos de derrames de tipo inflamatorio. En el neumotórax vamos a encontrar esencialmente ausencia de murmullo vesicular y podría encontrarse soplo anfórico si es suficientemente grande, ¿no? En la telectasia, esencialmente abolición del murmullo. En el paciente con crisis asmática van a encontrar roncos, van a encontrar sibilancias y ocasionalmente subcrepitantes. Mientras que en el paciente con enfisema, bueno, también es más o menos parecido. Sin embargo, bueno, el enfisema lo distinguimos más por la inspección, la palpación y la percusión, ¿no? Como ya seguramente vamos a ir viendo en las clases de compromiso bronquial. Muy bien, entonces esto es un poco la sistemática que queríamos explicarles para que ustedes vayan desarrollando la parte, el componente de auscultación de su examen de tórax y pulmones y más o menos qué es lo que ustedes podrían encontrar como anormalidades. ¿Tenemos preguntas? Bueno, solamente mencionarles, le hemos mandado este librito de aparato respiratorio que se lo he mandado también, se los he compartido para que le saquen copia. Se lo he también enviado en PDF a la delegada para que lo comparta con ustedes, ¿no? Les sugiero también complementarlo con el capítulo 41 del Argente y que no va solamente, digamos, no solamente tiene ocultación, sino toda la sistemática, que es esta publicación de exploración del aparato respiratorio en atención primaria, que también se lo he pasado a la delegada para que los pueda compartir, pero ustedes pueden encontrar esas referencias, es gratuita en la literatura. Muy bien, preguntas. Muy bien, entonces, si no hay alguna pregunta, vamos a... Y antes de terminar... Esto no quiere... Muy bien, vamos a